Wazifumu wa wazifumu choyamba ndifuna ndipepese video imene ndinapanga yokuzana ndi mnyamata uyu pepana akuluakulu. Video ija ndinali ndisanayimvere kuyambira pachiyambi. Munthu amene ananditumizirayo anangoyirumiza ka short video, ndiye ndinapanga video yokuzana ndi pamene ndinaonerapo ndi kumapeto kwake. Ndi akuluakulu pepani, ndiye apapa ndifuna ndibwerezenso video imeneyi kuyambira kumayambiriro tionere, kenako tione kuti kwenikweni munalakwika ndi mulimo. Tingoonekera 2 minutes nake. Okay guys, taoneni video iyi. I think mwaonera kale, ndingoyipanga suppose koma ndingoyankhula. Choyamba anamulakwira, chinanso mwanayu ndolakwitsa. Choyamba tiyambira kwa apolisi alandira uthenga umenewu amene nkhani ayifufuze bwinobwino, chifukwa choti munthu amene apanga za scam sangayike picture ya munthu ndi kuyika ma details ake oyenera pa tsamba lake mboza zedi. Apolisi anakanika kugwira ntchito yawo. Chinanso ngati wapanga Facebook upanga kalero, Facebook imapanga tap location yako. China chonse imene upanga pa Facebook imapanga tap. Anali ku Shanguvi ipanga tap location, anali kwakure ipanga tap location. Nde muma police station kapena kuma cyber branch kumakhala machine amene amapanga locate ma location, kumakhala machine amene like ma tooling machine. Sunduziwa ngati anthu ena ake mukuidziwa tooling machine. Tooling machine amenewa amagwisa ndi china chilichonse. Kuti munthuyu akugwisa ntchito foni yake mudera lakuti, akugwisa server yakuti, amagwisa china chilichonse. Kaya ucheza ndi anthu, kaya uchezera foni yako ndi anzako sokuba, imabweresa. Nde apolisi anakanika kugwira ntchito yawo. Mistake yoyamba ndi imeneyo. Mistake yachiwiri ndi mwanayo. Mwanayinso ndi mwana uri ndi student, ndozindikira sikapayi. Anapanga mistake potumiza ma details ake kwa anthu osawaziwa amene akaye awafufuza anthu aja ndopanga verify kuti anthuwa sachinyengo ndo atumizira ma details ake. Ndimakhala ndikukamba kawiri akuluakulu kuti anthu amene amapanga za scam amapanga target anthu ovutika, chifukwa choti amadziwa kuti anthu ovutika mukufunisisa ndalama kapena mukufunisisa thandizo ndiye mungatopanga china chilichonse. Ndiye mukufunisisa kumeneku umagwana uko m'mayesero. Nthawi zina zake kumalolera kukhala munthu ovutika, kusiyana kuti munthu wina ake abwera zoti ndikuthandiza ndopanga zakuti. Fa anthu ena ake amabwera ngati akuthandizani, akufuna kukuberani kapena kuyikeni m'mavuto. Zimene zinakhanduka nthawi zonse. Ndimakhala ndikukamba kuti kumakhala osamala, maskama amapanga target anthu ovutika. Even za ntchitozi, kujerman ntchito izi ndizi akudziwa anthu ovutika atosa ndalama yawo, akalima magani apereka chifukwa afuna moyo wawo usinthe. Ndamapanga target anthu ovutika chifukwa choti amadziwa zoti anthu olemera simwa ize kurusa ndalama, ndomira kurusa ndalama anthu olemera, koma anthu ovutika amangotulusa samaganizayi. Munthu olemera aziganiza kayi kuti zimene zizi ndizoona, apanga kafukufuku. Amadziwa zoti anthu osauka tikauza za ntchito, moyo wa ntchito apeka ndalama. Tikauza zoti tifuna zakuti apeka ndalama, ndosavuta nkana amapanga target anthu osauka. Ndi akuluakulu tengerani phunziro pa mwana uyu. Tengerani phunziro pa mwana uyu. Ndiye mumadziwa ifenso tili kutali singathe kufikira kumalo ndena timakhala ndi anthu amene amatibwesera nkhani. Ndi anthu aja akabwesa nkhani timapasa tindrama. Nafenso kumapanganso tindrama kudzera mu nkhani. It's all about business. Ndiye akuluakulu pepani. Ndikhululukireni. Hero azifumu pepani. Kwa anthu amene mumanyoza kuma comment section, akuluakulu munthu ndi munthu amalakwitsa. Ine ndibe ntchito zoleka amayiyo ndolemera kando achani zimenezo ndi kwawo. Ine sindimaopa munthu ayi. Ndipeze mayiyo ndi chisiru. Ndi chisiru kwambiri mayiyo. Mwina ena ake niwo mumaopa munthu komene ndiso bisire sindimaopa munthu. Palibe amene angandiopyeze. Fa ena ake makamba zoti ukumuopa iwe fe ndolemera. Pamaso pa Mulungu palibe olemera. Olemera ndi Mulungu. Ife masara chilungamo. Ne pepani akuluakulu pepani.